Pemirsa, Donald Trump menyatakan Amerika Serikat siap menyerang Iran meski jalur diplomasi masih terus dibuka. Namun Teheran tegaskan pernyataan Trump membahayakan diplomasi internasional. Presiden Amerika Serikat Donald Trump menegaskan negaranya siap teruskan opsi militer untuk Iran jika diperlukan. Pernyataan Trump tersebut di tengah negosiasi dengan Iran yang masih berlangsung. Trump juga mengklaim Iran hampir dapat memproduksi senjata nuklir, namun tidak tercapai karena kehadiran Trump. At what point with Iran do you think they're going to cry uncle and actually come to the table? Well, maybe they will cry uncle, or maybe they'll just give up, or maybe they'll just go into a cave and hide. You know, they have caves very deep in the ground and they can hide. They get shaken up pretty good, but they can hide. But we've taken out their first level of leadership, and we're negotiating with the rest, and we'll see how it all works. And right now we are talking to them seriously, and maybe even more so, the B-2 bombers. If that plane right there, that beautiful plane, the wing, it carries the largest bombs in the world, going at very tremendous speeds. Every one of them hit and blew it to hell. If that didn't happen, they would have had a nuclear weapon, and there would be no Israel. If I wasn't here, if I wasn't president, there would be no Israel, and there probably would be no Middle East, and you saw that. Sementara itu, Menteri Luar Negeri Iran, Abbas Araghchi, menyatakan serangan militer AS yang terus berjalan menjadi pesan berbahaya bagi diplomasi internasional. از همه نگران کننده تر آنکه این تجاوزات در شرایطی صورت گرفت که جمهوری اسلامی ایران مسیر دیپلماسی و گفتگو را برگزیده بود و مذاکرات برای حل و فصل اختلافات در جریان بود. پاسخ به دیپلماسی نه از مسیر مذاکره بلکه با حمله نظامی داده شد. چنین رفتاری اعتماد به دیپلماسی را تضعیف می‌کند. اعتبار سازوکارهای مسالمت‌آمیز حل اختلافات را زیر سوال می‌برد و پیام خطرناکی برای آینده روابط بین‌الملل به همراه دارد. Iran menegaskan tetap berkomitmen pada jalur diplomasi, namun menilai diplomasi sulit berjalan jika terus ada tekanan militer. Amerika Serikat melancarkan gelombang serangan udara yang intensif terhadap kota pelabuhan strategis Bandar Abbas, Iran. Serangan ini menargetkan infrastruktur vital seperti pangkalan Angkatan Laut Iran. Serangan Amerika Serikat memicu ledakan besar beruntun dan membuat sejumlah warga yang tinggal di kawasan Bandar Abbas ketakutan dan panik. Tegangan ini memicu peningkatan risiko pelayaran internasional serta lonjakan harga minyak global. Ya, terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Sindo Malam bersama saya Raditya Ayu. Pemirsa, perang antara Amerika Serikat dengan Iran semakin memanas. Pasukan Garda Revolusi Islam Iran kembali menyerang pangkalan Ali Al-Salem di Kuwait milik Amerika Serikat. Pada serangan gelombang ke-27 ini, Iran menargetkan gudang amunisi Amerika Serikat. Selain itu, Iran berhasil menghancurkan 6 barak tempat penempatan untuk personel Amerika Serikat. Eskalasi perang antara Iran dan Amerika Serikat semakin memanas usai Amerika menggempur aset militer Iran tanpa henti. Sementara itu, drone Shahed milik pasukan Garda Revolusi Islam Iran menargetkan pangkalan militer dan konsulat Amerika Serikat di kota Erbil, Irak. Sebuah drone milik Garda Revolusi Islam Iran terlihat terbang rendah di langit Irak. Iran menargetkan pangkalan Amerika Serikat dan konsulat Amerika di kota Erbil. Terlihat di langit Iran, sebuah pesawat diduga ditembak jatuh oleh pasukan Garda Revolusi Islam Iran hingga menyebabkan terbakar. Namun pada peristiwa ini, Iran dan Amerika Serikat belum memberikan konfirmasi terkait dengan jatuhnya pesawat.
Ketegangan regional meningkat tajam di sekitar kawasan Selat Hormuz di tengah rangkaian eskalasi militer antara Iran dan Amerika Serikat beserta sekutunya. Di tengah tingginya eskalasi regional antara Iran dan Amerika Serikat, Iran memamerkan rudal balistik Zulfikar. Pamerkan rudal Zulfikar ini dinilai sebagai pesan tegas Iran kepada Amerika Serikat terkait dengan kesiapan utama sistem persenjataan mereka. Sejumlah warga tampak memenuhi pusat kota untuk menyaksikan rudal Zulfikar yang dipamerkan oleh pasukan Garda Revolusi Islam Iran. Langkah Iran ini dinilai sebagai sinyal bahwa mereka tidak gentar menghadapi serangan dari Amerika Serikat dan sekutunya. Sementara itu, sistem pertahanan udara Iran kembali diaktifkan di sekitar Teheran dan beberapa wilayah lain menyusul eskalasi konflik dan rentetan senjata ke udara. Ketegangan ini dipicu oleh konfrontasi militer dengan Amerika Serikat di Selat Hormuz. Pemirsa, 12 kapal komersial mencoba menerobos blokade Amerika Serikat dialihkan. Pusat Komando Amerika Serikat CENTCOM masih memberlakukan blokade penuh perairan Iran. Amerika Serikat memutar balik 12 kapal komersial dan melumpuhkan 2 kapal yang dinilai tidak patuh terhadap aturan Amerika Serikat, termasuk dengan kapal tanker Sharminar di Laut Arab. Sementara kapal tanker Kevin berbendera Mozambik dilumpuhkan Amerika di Teluk Oman karena mencoba melanggar blokade Amerika.